Sus mascotas dependen de usted para su supervivencia en un desastre y la preparación es la clave para mantenerlos a salvo. Si usted es dueño de un animal, debería mantener estos artículos en una bolsa a la mano. Si se pierde su mascota, un microchip es la mejor forma de volver a reunirse. Por favor, asegúrese de mantener su información al corriente. Entrene a sus mascotas grandes a estar cómodas en un remolque y a las pequeñas en una jaula para poder evacuarlas si es necesario. Identifique una segunda ubicación de un establo o albergue por adelantado.